Mabedime hoş geldin Ertuğrul. Afiyet olsun. Demek tapınakçıları dize getiren, Halep emiri El Aziz'le dostluk kuran, Selçuklu hanedanıyla evlilik bağı olan, benim cesur savaşçılarımın kanını acımadan döken yiğit sensin. Demek kadınlara tecavüz eden, döşeğinde bebeleri öldüren, bununla da övünen soysuz da sensin. Doğru dedin Ertuğrul. Biz bozkır yangınıyız. Bozkır bir kere tutuştu mu günlerce yanar. Kurunun yanında yaşı da yakar. Dünyanın gördüğü en büyük devleti kuruyoruz. Cengiz Han dünyanın yarısını aldı. Kalanı da biz alacağız. Böyle kutsal bir davada 3-5 leşin ne önemi var? Sizin devletiniz meyvesiz ağaç gibidir. Sökülüp gideceksiniz. Güneş kavuracak,